Leqbayel! Mḥut tiplakin! Alit ar tɣaltin! Alaf ɣer tekcem ar tebbaḍin! Acu d wagi a Caruxan? Acu k-yuɣen akka? D acu i yuɣen? Ataya lluɣa tajdiṭ, neɣ ur tesliḍ ara? Ur ɛlimeɣ ara. Ad teqqar ur tesliḍ ara. Wallah ma sliɣ. Ur tesliḍ ara lqanun ajdid i d-xedmen, neɣ ur tesliḍ ara? Ur sliɣ ara. Xedmen-d lqanun ajdid ay argaz lɛali, nnan-ak kra n win ay arun taplakt, ulac deg-s lluɣa n taɛrabt, inak ad t-gren ar tebbaṭ. Ur ẓriɣ ara nekkini. Yah. Ih, nɛam, ih, ur ẓriɣ ara nekkini. Syagi qqaren tamaziɣt d lluɣa ṛesmiya, syagi ilaq ara tili da, ad tt-id-kksen da, ad tt-id-rren. Wallah lɛaḍim, ar bubbaɣ din. Ah, ɣur-k lḥeqq ay ameddakel-iw. Sɛiɣ lḥeqq. Ma yella nkugem ɣef annect-a, ayen xedmen deg-neɣ ccah. Ccah, ilaq ad ɣ-ɛeṣren, ilaq ad ɣ-ččen, drus i xedmen, ma nsusem, ilaq ad xedmen viande hachée.